Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano, sa manapartikan mundo. Welcome po sa inyong programang Anhapot, hindi po sa DCGB. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin 9. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa lod at proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sa ropon antioxidant na nagakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Karalo na pag-inom niya to ni Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Nagtatabang man ini para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man o wala, may hilig man o minom o dae, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Yan po, food and quampan, if they approve po yan, if they approve po yan, tabi na Silimarin, Liver Aid Silimarin Capsule. Kaya po, kwan yan, natural yan, kaya ligtas. Ang Silimarin, yung na sakit. Yan maganda mga ano po kaan standard kayo yan sa Standard Council na pag may produkto kikaras kasunong pag matapos na ang di ba ang liberalism una yung sakit namalisa din doon yan mga makaskason dapat yung klarado ito ay hindi gamot at hindi nakakagamot sa anumang uri ng sakit kikuro kaskas ang ano yan ang ito din nga ng uri ng sakit fast forward. Alright, abangan tabi din do mga tugang sa DCGB sa Lunes, ang sa tuya tabing mga reflections. Kasuhapon nagkuha na po kami, igwa na po kaming pre-recorded tabi kay Bishop Bong Bailon para po sa paghanda niya to sa paghanda mga tugang sa paglaog kang Semana Santa. Yan. Salamat po kay Bishop Joel Bailon mga tugang sa iya tabing daing sawa asin po daing pagduwa-duwa na maghiras kan sa iya tabing reflection para sa tuya gabos tabi ngunyan na Semana Santa. Yan, masamala og tabi na Semana Santa. Next week, madadagog naman indoon mga dramang pangmahal na aldaw dito po sa DCGB. Yan po so siguro mga 40 years na yan eh. Magsala 50 years na yan basta haloy na yan tabi ng mga dramang yan boses pa na Boss Art Usia sa inyong madadangog dyan itong Ampi Bergado si Tita Loli Año Nuevo na yaon pa dyan naka-star mo yan sa barangay sa Pag-asa Rawis Buda sa iba pa na mga naging announcers kan DCGB yan po ang mga dramang pangmahal na aldaw. Yan. Next week po yan. And then, so mga pag-cover ta po ng mga 7 last words, mga Pascal Vigil, yan po na washing of the feet, Buday Bapa, yan tabi na Christmas, yan po mga tugang, kukuha niya to tabi yan giraray para ihatod po sa Sendo Gabos na mga parantabay kan DCGB. So, ma-off there po ang DCGB, Friday yan, pakalipas mga tugang kan o pagkatapos kan anong apod kan tabi Ronald 7 last words 7 palabras of there po ang DCB pagkatapos kayan tapos Black Saturday tabi ma-off there man kami kayan and then balik po kita sa normal broadcast tabi diyan kita ma-broadcast sa Sawangan mga tugang sa maabot tabi na Domingo sa maabot tabi na Domingo nin pagkabuhay, Domingo de Resurrection. Yan po ang mga tradisyon na dahil po pigwawara kang DCGB bilang parte po mga tugang kan sa tuya na pagkumemorar sa pasyon kan sa tuyang kagurangnan. Ang sa iyang pagsakit, ang sa iya pong
pagkabuhay liwat, asaya pong pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, kan siya po yaong paligdi sa kinaban. Kaya yaong po kita dyan, para ihatod mga tugang ang mga importante na informasyon na iyan sa sitwasyon tabi kang Semana Santa. Okay, 5 minutos bago mag-abot ang alas 8 pagkaaga, magantabay ka mo tasaro sa mga pag-iriba may tabi na nasa field. May piga-follow up mo niya na gari may saro na naman na dakulang bareta. Ano? May saro na naman po na dakulang bareta nasa special assignment ang sa mga tabing pag-iriba, dili po mga tugang sa DCGB para i-report as in i-follow up ang saro na dakulang istorya dili po sa probinsya Canalbay. Ha? Kaya magantabay lang po kamo dyan, mga parantabay digdi, buda po sa mga newsroom dyan, kay mga radio stations. Grabe ka nga. Karaw lang po. Magantabay lang po kamo. Totod, may baka pag nakuana, may dakula pong istorya ang sabuyang mga pag-iriba, digdi po sa DCGB. Okay? Bueno. Balikan ko lang inita. Kaso hapon, may nagapod na naman sa kuya. Siya daa nadakop. Ano nga niya ako? Tinikitan ka. Titikitan ko ta ngaya ako. Kundi ngaya nakimahirak ngaya ako. Pasalamat ngaya ako ta. Natawan ngaya ako kikonsiderasyon. Sisay nga niya ako ng dakop sa'yo. Baday ko na ngaya po itaram. Ang concern tabi kan sa tuya na mga amigo, mga amiga, iyan na tinampong halid igdi sa kanto kang, ini ba kang traffic light, igdi sa crossing kan Imperial Street, boda ini na, kapantawan iyan, Ronald, circumferential road, tama? Pag pasiring ka sa ngaya auto, paghali mo digdi sa kantong ini, sa may Centro Hotel, pasiring ka sa Gaisano, di ka po pwede magdiretso. Di po dyan pwede magdiretso ang auto. Mawala tabi digdi sa mawala ka. Balik ka sa dati, digdi ka tabi maagi sa may Imperial Street. Magi ka po digdi sa sentro kan Legazpi, saka ka po mapasiring ka sa Ayala o kung tatay ka magkakaagi dumanta. Pag abot digdi sa may, uyan bagang Ravalo Machine Shop, alam niyo yan, sa may kanto. Diyan po, ang pwede lang magdiretso dyan, tricycle. Tricycle lang ang pwede po na magdiretso dyan. Other than tricycle, ang motor garo pwede. Pero pag four-wheel vehicle, di po dyan pwede. Ang pagkataram sa kuya, kahit ito nagapun ka sa hapon, nadangog ko ngayon, Mr. Maceda, so, na-experience ko ngayon, ako ngayon, napanlingaw. Di talaga nga visible na karatula sa lugar na yan. Nga ko, igubagang karatula dyan, kung hali ka nga ko sa tuong parte, nga ko dyan na karatula na no entry. Kaya lang di nga masyadong naili. Ano daw nga kung ibugtak iyan sa tahaw? Kaya, iranita ini sa pulis gayod. Ano man kung ibubugtak dyan sa tahaw kay saro na kwan, na karatula na no entry? Hello? Hello. Yes. Hello, Ray. Yes, sir. Good morning. Good morning. Apo. Yan pa briefing, kara sa inis yan. Opo. Hindi man talaga nahiling timaray. Iyo nga ni, talaga daa. Dapat magkaganian kang City Engineering Office na visible ang signage. Tama ka, sir. Oo. Opo. Paminsan nga ni, nagagiman ako dyan. Darapo so, auto. Oo. Di ko may ito na reparo. Di paano so mga baguan na mapunta nga dyan. Iyo. Na aram. Iyo. Deka po, sir. Ika po, sir. Deka man natikitan. Aday man, lalaki mo na po. Oo. Nagkataon man, wala duman tibantay. Warang pulis, warang PS. Okay, deka dadakop. Kaya Iyo. dapat makagan kang syudad. Darang ko, may city ordinance yan. Iyo. Totoo, tabi, sir. Totoo. Bawal talaga dyan. Opo.
Oo. Yan Okay. po, sabi, Salamat po. Salamat. Yan, tama. Yan, tama. Ako ko ang question ko tod pagpasado alas 8 na sa kauronong ko si engineer o kaya si ang pamayong niyang kang PSO si Octavio Rivero baka mapod ang totoo. Gusto ko makauron ta. Baka pwedeng iyan na saro sa nabagang poste na dakula ay saro na ibugtak mo sa tao kan tinampo. Di man gud yan ikamapakaskas na mabangga mo magkaw sa aksidente yan. Dapat so nahiling kan driver. Siguro nga Didi baga sa may tindahan kan mga tiles gari all four-wheel vehicles left turn garo-arog ka yan. Tapos dili sa ibong garo mabugtag sa tao ki no entry four-wheel vehicles garo-arog yun ko ta kayan ta. Di mo man talaga mariparo na yaon duman sa ibong na parte duman sa may ano nga ni go diyan ki garo may bangko diyan eh. Buday go diyan ki garo segunda mano. Hello. Migo. Dagyan mo ito, Migo, tabi. Migo, sa may bangko, Makati. Yan. Igwa, oo. Kaya nga ni Migo, mas malala na hiling ka. Hindi ka matitikita. Joke man siya na. Dayan, Pero kasi... mo na maganda istorya kayo ng parking. Oo. Parking na ba parado dyan? Oo. Ano mo parang siya? Wala ka man dyan. Di ka man niya, sir, paano? Dahil ikaw paano, ang Oh. purpose ka yan, kaya biglang entry nila. So, ongoing vehicle na halis sa Ayala. Tama Tama ka. Tama ka dyan, tama ka. Ngunyan, Migo, kung haloy ka na, minsan mapapalingaw ka man talaga. Ata ako nga ni, one time, ugaring, nakabanti na akong lumini ko baga akong bigla sa walata, nga nakabawal palan. Migo, una si Cristo minsan. Oo. Ako yun na ha. Oo. Isrok mo naman sa Araro ng Ayala, di sa may Kapanton baga, di sa may... Pag napasala ka, gari malag ka sa Ayala lugod. Ayun man ginawa yung Bigo, sala man giraray, oo. Di sa may 7-Eleven baga. Oo. Yan naman sa may likod. Yeah. Halos ka naman sa Ayala. Yeah. Kaya hindi ka naman likaw kay Maray. Okay. Iyo, okay. Paano nga? Hindi ka man yung kasubago, kaya wala ko may. Okay. Sige, Migo. Salamat, diba? Iyan ang kwan dyan. Iyan ang gari dapat na si kasuhon dyan. May nalilipat talaga. Kasarong Aldo, may nag-upload sa kuya. Hello? Yes, sir. Ay, boss. Maray na aga. Ande liit. Maray na aga, Migo. Opo, maray na agad tabi, idol. Opo. So, nabukatumog ko po, Sige daw. medyo po, pasensya na muna kita sa gapos na motorista po, Oo. Kaya yung bumulagsak po kang bagyo, itinindog mo na lang, so, medyo ba ako na-visible? Pero po, may mga pulis man kita dyan na mag-guide, na mga left turns in that. Iyo. Pero aram mo, Migo, maray nga nito sa ibang pulis, mga napapagkiuro na, dahil pagtikitan. No? Opo, Pero, Opo, Di pa rin pwedeng kuhan, Andy. Di pwedeng ibugtak iyan sa taho kan tinampo na gari. So, sadit lang baga. May stand lang baga na. Garo ali-ali. pwede po yan. Kaso, sir, medyo maliit. Sagit magkatabi ang tinapos. Iyo. Piginakuan ko man ito. Piot, Adi. Opo. Taso utong so... Kay, Sir, sige po. Oh, taso utong baga nga haling Ayala. So, haling Ayala sa Irarong, pwedeng magwala, pwedeng magtuo, di ba? Opo, pero po, dahil pwede mag-diretso ka. Nagtitikit po ang mga pulis ka dyan. Iyo. Pero kung hali kang garahe kang Ayala, pagluwas mo, Migo, pwede kang mag-right turn or left turn. Tama? Yes po, opo. Libre po yan. Libre yan, wala tuo yan. Kaya takon dumiritso man hanggang sa Bicol, ang hali digil sa may saudan, kung talaga, mapipiot dyan sa kantong yan, tama man sa ideya. Ang problema man sa Nabigo, dapat visible so traffic signs. Yes po, opo. Kaya tiging-iwatay na makita, mapagiba ko po para madurda ko lang yan. Alam ko man po baga. Iyo. Hindi naman mababangka yan. Medyo mga wala nagabos na bigay ko mga ligyan sa... Iyo. Ano daw Migo kung tinampuan suratan ta? Inalukan mo naman ang gara niya. Pero po bagyan, pag nirating ni, sugrading baha, sabi ko, i-route na lang uning river para tayo naman para baha. Nakasunta ka dyan. I-routing of river. Kaya nagpatulang sindo, kinarawan ko. Hindi ko sa kayo nagbuka.
Pwede ang meeting ka, amigo. Tapos tulos, adjourn tulos ang meeting. Okay. Sige na resolver ha. Oo. O bala, sige, anyway, aram mo man yan, baka pag nag-meeting migo sa council, ikasuggest mo tabi na baka mabugta kang invisible, yung kamo sa task force kaayusan, pati kan pagreparo mo, ade, Opo. Tapos sabi, idol, nakikiulay naman kita sa pulis na kung may nakabigyang nakano, so dahil naman paganohan, i-guide na lang po. Iyo ko ta, dahil napagtikitan. Dahil mo sa kuya, opo. ay napagtikitan, kung man talaga, di talaga na iling, ang lugar, So, tamit itinas na. oo, sa kahaluyan man talaga gayon, kan pagkapintura dyan. Di ba? Maray man di ko na nagdadangog katabi, baka may mga meeting ka mo o may mga kwan ka mo, at least makon tabi, may ikwan mo tabi. Tada ko lang nagreklamo eh. Dako lang nagarapon sa kuya, ha? Okay, salamat amigo. Mabuhay. Thank you. Thank you. Alright, Andy Marbella, mga tugang kang task force kaayusan at task force kalinisan at kaayusan. Sus ko. Task force kalinisan at kaayusan. Yan. Kung makaskason gari, iba ang dating. Task Force Kalinisan at Kaayusan. Andy Marbella. Hello? Hello, amigo. Hello? Yeah, good morning. Hello, VP? Yeah, good morning. Amigo. Oo, para matabi yan na road na yan, Oo. lalo pag busy hour, medyo piot ba yan? Iyo. Okay, maybe, ang sa rason ko na dahil na-repair ito kan mga motorista. Oo. Kasi, unlevel kan signage niya, pareho kan mga karatula kan mga tindahan, kung ano-ano dakulon ang signages ba yan. Exacto, amigo. Tama So, ka. nawawara Oo, sa konsentrasyon iyo. kan driver na mahiling itong no entry Signage. sign. Oo. Iyo. Tama ka Ang mananggan. suggestion ko tabi dyan, Oo. siguro mas effective kung bako ikaag sa tahaw, Sain. ikaag sa itaas, Sa taas kan. sa itaas kan road. Gari arko. Garit po, so pareho ba kan sa mga sa highway na darapula na mahiling mo sa taas? Iyo. Iyo mananggan. Mas hiling itong maray Gani ba sa kaysa kunya sa baba, slacks na baga? nakikiagaw sa atensyon kan driver duman sa ibang signages. Iyo mananggan. Dagdagan mo pa kung halimbawa may nag-sound na medyo sexy, di naagaw pa sa atensyon mo. Nagbalyo pa sa tinampo, nakashoot pa. Dahil mo na di paro Iyo. sa too. Mas, ako tabi ang suggestion ko para sa ako, mas effective itong sa taas ang Yeah. signage. Yes. Ganun Pwede, Migo. Pwede mananggan. Pwede. Oh, tapos sa pa, kung ata ang mga between 7 to 8 nga baga, pasiring ka duman sa Ayala, halik ka digdi sa kanto sa traffic signage. Anal daw duman sa matatakupan ba ka ito? Iyo. Medyo matatakupan kang signage sa taas. Yeah. Iyo. So mas hiling ko tayo. Tapos, gibuhunin da, standard ang signage. Ako kung ano-anong kolor. Iyo. Blue baga dapat Kamay yan. standard signage baga tabi yan. Yeah. Blue ang color ano, di ba? Informative signages, may color motif iyan. Dapat iyan ang gibuhon kan, nagkakaagkan mga signage yan. Bako maski ano sa nang design. Iyo. Ang standard bigot, ikaw kung nahiling ka na green, white, blue, white. Ang White ang letra. informative tabi is blue and white. Blue and white. Oo. Okay. Directional is green and white. Yeah. Iba-iba yan. May Yeah. iba yan na color motifs. Dapat iyan ang sundon kan syudad. Yeah. Okay. Matangaling bako rilibong ang tao, maski turista, mahiling yan, arang tulos ang color mo. Correct. International ko yan. International designs tabi yan. traffic signs. Oo. Ayun, Tama. sabi. Opo. Okay. Sige, Okay. salamat, Salamat, Amigo. Migo. Mabuhay. Di ba? Tama. Maski saan ka mag-drive na parte kang kinaban, ang design mga tugang kan traffic signs, para liho yan. Di ba? Para liho yan. Anyway, nagdadangog ito si Andy. Ikon niya sa mga meetings. Hello? Hello, good morning, baby. Morning, boss. Speaking kang signage dyan sa taas, baka binawali. Ah? Baka binawali yan. Di ko aram.
Pinarali baga sa mga signage ka na remember dun sa may Bitaas, sa may Villamor, Igwa. Panahon ni ay iba man ito pare. Kwan ito pare. So, kwan ito mga boundary markers. Boundary markers. Sa mga paggarikahan. Iyo nga. So, welcome to Barangay Victory. Ano pa yan, di ba? Oo, di ba? Iyo, so traffic ko yan. So, marker. Boundary Oo, marker. pinapal magagari ang DPWH na obstruction na O, paano? Baka iba naman mo yan ng presidente. sa bagay. Paano ba ginibigong ito? Ngayon, baga, iba naman ang presidente. Kaya nang malatgabagat na naman baga ang traffic ang mga auto sa palibot. Kaya baka nakulo na tayo nga pundo ka. Oh, baga, iba na ang presidente. Kaya maluwag na kita. Kaya pwede na ito. Pwede na ito. Sarawayon ka. Okay. Salamat. Bye. Iba na ang president. Anyway, sige po. Thank you, Tabi Bossing Andy. Nakuan mo yan na may paabot yan, ha? Hello? Hello po, good morning. Good morning po, ma'am. I-share ko lang, puro na. Opo. 2 years ago na, dyan man sa Taling Hindi ko talaga ano Iyo. Ako, naman sa drive ko, nakabot na. Oo. May nagbubukod sa kumpulis. Oo. Ako, pinagilid na ako. Pinagilid nga nito. Diyan at parang inasarap palabil. Oo. Ano po ito, sir? Hindi ko Di mo aram. May violation ka pala. luma. Hindi ko mag-ararap. Sakit po. Kahit 3. Oo. Maring nga, madam, balikan ta. Pero, sabi ko, Inagtag ka sir, pabalik. Oo, sabi ko, sir, kung mailing ko ito, ako malaw. Sabi ko, pumatik. Oo. Pero, gusto mo yung balikan, patigin sa siya balikan. Sabi ko, sir, Pangyari, ade. Oo. ako nailing ko, sir, hindi ako malaw dyan. Para mo kung kasi. Correct. Yan, madam. Natikitan ka, day man. Hindi man, sabi ko, sir, ginamit ko sa pagtara mo. Galing ba sa ako, sir, manig na, kakaulit. Pero seriously talaga, day mo siya nahiling. Talaga, sir, kasi Oo. kung Iyo. ako Iya. maski na nasita na ako man, nakad ako sir. Opo. Nasa magastusan akong gasolina. At ayun na nga ni. Okay. Ipal ko na. Salamat, ma'am. Salamat po. Salamat sa pag-upload. Alright. Sabi kan texter ta, good morning. Engineering method of overhead traffic signages but not to impede emergency fire and response vehicle. Ang hapot, kaiba. Tama po yung reactions Yeah. na. Diba? Alam. Kaya pwedeng gibuhon. Basta rin makaulang sa ano man na emergency response or ano man na problema sa traffic. Alright, alas 8 Gs, oras po sa Pilipinas. Thank you, Andy. Bahala ka na tabi kan, ha? Nagana po nag-antabay ka ngunyan. Di ka na po makikontabi ta. Dahil kitang time para maapodan ng Committee on Transportation, busy, tabi, mga tugang sinda sa pagkakampanya ngunyan ng mga panahon. Kaya kita na muna ang mag-ururon para dyan, tangani po na maibitaran ang anuman na posibleng problema dyan. Nasa linya po si Angel Mostasa. Kariba po si DILG Regional Director. Mga tugang niya na pag-aaga para po sa nagkapera niya tong kahaputan. Digdi po sa satuyang programa si DILG Regional Director. Alat nguna. Dapat Escobar. Yan. Angel, good morning. Come in. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa Paraan Tabay. Naatago na ako dito kay RD. At RD Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. Matapos ko sa bago VP Henry, madangog ko si Kuya Jimmy kan report niya na posibleng pagbalik sa pwesto ni Albay Governor Greg Slagman matapos itong supigsasabi, matatapos na itong sudurasyon suspension itig pa otob-koon kan October 18, 2024. And sa VP, itong sa mga ipinadrama na surat kan DILG Regional Office sa mga
barangay and then sa mga offices ninda, Yeah. manungod sa paggamit man po kan mga public places bilang lugar kang pagkampanya kan mga kandidato. Inutong sa Aha. VP Henry, Opo. itong informasyon kung sa maron ta kung totoo ba ini na posibleng sa mga masunod na aldaw, mabalik na po sa posisyon bilang gobernador si Attorney Grex Lagman. Opo. Attorney RD, nasa ibong na linya po si VP Henry sa DCGP. Opo. Attorney, maray na aga po, sir. Maray na aga din po, Sir Henry. Yes, sir. Salamato na maray po sa oras mo sa DCGB. Long time no here, attorney, ah. Ay, yes po. Opo. Pasensya na po. Nabisi kita. No problem po. Aram ko man po na talagang busy ka mo, Permi. Sir, ihapot ko lang primero, may mga istorya ng unyan sa palibot na yung 6 months preventive suspension ni Governor Grex Lagman, allegedly ma-expire po this coming April 19 or 18 tabi. Granting po nagari na consume niya na so 6-month preventive suspension. Ano po ang patakaran tabi kan, Attorney RD? Actually, yung temporary suspension, Opo. mina-terminate yan sigun sa local government code Opo. upon submission na terminado na ang sa iyang incapacity. Mhm. So, meaning, kay kuhan niya magsurat sa Sangguniang Panlalawigan, Mhm. sasabihin niya doon na wala na siya ng incapacity. Ay. Kasi na-fully serve niya na yung preventive suspension. Opo. At that particular time, pag nasubmit niya na yan, na requirement sa local government code, then pwede na siya mag-assume. I see. Wala po, Attorney RD, managari order from DILG o ngaya, for example, from Ombudsman na reinstated na siya as head of our province ngaya, halimbawa? Dahil naman po, Di kay Puhan. minarequire yan ng order pa sa Ombudsman. Ayun, oo. Kasi Oh. malinaw naman yan sa Mhm. local government code Mhm. and even sa mga cases na handled ng ibang ahensya Opo. like the Civil Service Commission Mhm. na kapag tapos na yung suspension, Opo. pwede na siyang magbalik without further order. Ayun. So voluntary, tama ba ang term ko sa'yo? Gary, voluntary on his part na masurat sa Sangguniang Bayan na siya ma-assume na gari, na-consume niya na. So itong 6 months na ito na preventive suspension, tabi, Attorney? Tama po yan, tama po. Ayun, okay. So mahalap na lang kita, kami, lalo na kami, na ang mga albayano, kung noon talaga ito pwede ma-consume na bagay na ito, and on the part of the governor, halaton na lang kung anong communication po na pwedeng ipaabot yan sa Sangguniang Pangalawigan. Ano, tabi, Attorney? Opo. Yeah, Pero opo. may technical dyan kasi kung yan lang po yung kaso niya na dyan siya nasuspend, Oho. yan lang yung incapacity niya, so pwede po siya mag-assume Ayun. pagkatapos. Unless na may iba pa po, Attorney, Yes po. Oo, kung yun lang. Alright, sige. Klarado tabi, Attorney. Salamato na maray sa bagay na yan. Okay. Ihapot ko po ining may kinaraman. May nabasa man nga akong letter, pasisiring sa mga barangay officials sa paggamit tabi, Director kang mga barangay facilities, lalo na baga sikat bagaan mga covered court or mga public pavements sa mga barangay. Ano po ang kwantakayan? Patakaranta, may mga, syempre, whether we like it, aramtaman po gabos na paminsana, bako man gabos, ano ba, na mga barangay official, sigwa po yung kigari, na nasa sabayan ng mga kandidato tabi, Director. Tama po kayo dyan. Nagulay kami ni Regional Director Kang Comelec. Opo. Igwa po kasi ng mga nare-report sa INDA na may mga barangay daw na pigtutugutan so sa ibong nalado Oho. na gumamit kan auditorium, kan public plaza. Opo. Oo, na sinasabi na nakabook na siya. Oo. Ganon. Mm. Nasa COMELEC regulation kasi yan. Opo. Kapag designated na venue, common venue para sa mga public rallies, Opo. ang barangay auditorium, mga covered court,
pagka-designado yan kan barangay Oho. na common venue sa public rallies, Ayun. dapat day yan ipag-deny Mhm. sa ibang kandidato na gustong mag-avail Iyo po. na magamit po yan. Mhm. Pero ang requirement lang talaga mag-file ng request. Yeah. O, paisi sa Mhm. barangay na gagamiton hindi yan. Oo, The gari. only time na Mm. pwede ninda i-deny Opo. kung talagang nakabook na yan. Iyan. Oo. So, yun lang yung Mhm. reason Mhm. para kaya lang ang report yata is nakabook na siya throughout the Oo. Ubos na tulo sa aldaw. Ubos na so aldaw sa kampanya. Oo. So nag-aagad ng sukuro Oo. tabang na sana maging fair Yeah. ang mga barangay official sa Yeah. pagtatao ng permit Mhm. digdi sa mga public plaza, covered court. Opo. Otherwise kasi, pagka ginamit ninda yan na kumbaga habo ninda pa kampanyahon dyan, para lihon ang mga kandidato, Opo. mag-constituer lugod diyan ng abuse of state resources. Ayan. So bawal Ayan. po talaga yan. Yes. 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 Pwede silang masampahan ng election related case Mhm. of state resources. Opo. So dapat mag-ingat ang mga barangay officials dyan na maging fair sila sa gabos na kandidato. Mm. Dahil pinagamit niya to yung covered court or auditorium para sa sarong kandidato, and designado man yan na common venue kang gabos, dapat ipagamit naman yan sa ibang kandidato. O bago kita nakalinya duman or affiliated duman. Iya, opo. Iyo mananggad, gari mananggad makangalas man na gabos na oras sa panahon 45 days campaign period, may nakabuk na gabos. Attorney, pag-abot sa maabot na lang. Pero, sabi mo po, may posibleng, naputol si Angel. Ako maapod ka, Angel, ako maapod sa imo, madali lang. Aday ka na, mapuputol ka, ako maapod ka, Angel. Ayaw na, Angel? Angel? Okay na si Angel? Alright. Angel? Okay na po, VP. Hello, attorney? RD? Yes po. Pasensya na po Manong naputol. Oo. Actually po, ang sunod ko talaga nga po sa imo, ano ang posibleng ipataw o ireklamo duman sa barangay official na nga raw kung makumpatunayan na talaga na tinuyo niya na buhay paggamit yan ng facility ng kambarangay. Tama, ato ng pagkasabot ko po, mabiolate siya kang Omnibus Election Code? Yes po. Opo, actually kinakampanya nini na with the COMELEC yung abuse of state resources. Mhm. So hindi pwedeng abusuhon kan mga barangay official, hindi mga facilities nila para sa partisan campaign. Dapat Opo. fair lang. Yeah, correct. Pag-abot po, sir, sa araw ka na bagay, saan po pwedeng i-file ang reklamo? COMELEC or pwede pong saan do sa DILG kaso administratibo? Sa COMELEC muna po para consider ang mga sirkunstansya. Opo. Oo. So i-report muna sa COMELEC. Yeah. Then meron pong prosecutorial arm man ang COMELEC para i-refer yan duman sa ilang mga abogado para mapailan po ng kaso. Ayon. Opo. Ayan po, sa lado kang mga barangay facilities, no, at mga estate resources, may kang inot po, at siguro kaharon mo makani si Director Valesa kan COMELEC, na so mga elected official baga po, RD, tama ba na, ano ba sinda, pwede bang magsabay sa kampanya during office hours ninda or after office hours? Ano po talaga ang patakaran dyan? Taga rin nadang ukwen sa COMELEC na they are allowed to participate po in campaigning kanina sa man po na kandidato na gusto ninda. Pasensya ka na, Sir Henry, parehas kitang source yun sa social media. Yeah. na napapalitaan ta. Yeah.
news Opo. na pwede po mangampanya. Ini po kasi sa COMELEC po talaga na jurisdiction yan Yeah. na Opo. kung ano yan, issue. Mhm. So Mhm. kapag sinabi po ng COMELEC na pwede po yung mga elected Yeah. barangay officials, Mhm. pwede po talaga. Ang concern lang po niya mo sa DILG Mhm. na dapat continuous ang serbisyo sa barangay. Opo. Dapat dahil po yan mauntok habang karampanyahan. Mhm. So, Mhm. lalong-lalo na, halimbawa, ang mga barangay kagawad, dapat nagsisesyon sinda twice a month. Yeah. Yeah. Oo, Mhm. dapat mag-session sinda. Si Mhm. Kapitan, dapat Mhm. dahil siya mawara. Ikondukta niya ang duwang sesyon. Mhm. Ikadua, dapat yung mga serbisyo sa barangay, yung mga regular na services. Mhm. Oo, Mhm. dapat may tataw ninda, yung Opo. mga sa health, yung mga sa peace in order. Mhm. Oo, so dabos yan sa lupon, Mhm. oo, mga services yan. So Opo. dapat di yan mapundo Ayun. during the campaign period. Oo. So dakulon pa ang barangay services. Opo. Ipadagos ninda Mhm. na they dapat ma-deprive ang sa indang mga constituents. Yeah. Bagamat allowed sinda mag-kampanya. Iya, iya. Sigon sa Oo. COMELEC. Opo, klaro po, Attorney, Director, na regardless kung ano sa indang partisipasyon sa campaign, basta day mapundos so serbisyo kan mga elected official ta sa barangay. Pun sa kapitan hanggang po sa kagawad. Ano, tabi, Attorney? Yes po, hanggang sangguniang kabataan. Yeah, iyo pala, hanggang sangguniang kabataan pala. Okay, so with that po, Attorney, basta klaro man gud sa nagugusay mo na kung may mga reklamo, etc. regarding dyan, direktan automatic sa COMELEC. Kung Yes po, nahiling. yes po. Yun po ang pwedeng gibuhon yan. Okay. Attorney, salamat to na maray. Na bakong kapot, baka po sa DILG, may gusto po kamong i-announce tabi sa publiko, may kinaraman dyan, o baka po may di ako nahapot na dapat na ma-release tabi sa mga nag-antabay ngayon. Go ahead po, Attorney. Ang pakiulay lang niya mo talaga sa DILG, sa mga local officials, padagas po kami na nakikisumaro sa COMELEC sa kampanya ninda para sa fair and safe election. Magkampanya kita, hinguhaon ta na makumbinsir ang mga tao Opo. na butuhan kita o ang sinusuportahan ta. So dahil kita mag-resort doon sa mga violation sa election laws sa karampanyahan. So yun lang po ang pakiulay mi sa mga local officials para po madangog ta ang gusto man sabihon kan mga kandidato Yeah. in a fair and secure manner. Opo, opo. Salamat po, Attorney Arnaldo Escobar. Sir, maraming salamat po, sir. Mabuhay po ang DILG. Thank you po. Opo. Angel? So, yan po, VP, si Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. kana DILG sa mga paglilinaw taman, manungod sa mga nagkapirang issues po rin sa Kuyang Talibot. Opo. Yan po, VP, ang mga dadag na informasyon with Kuya Boy, Angel Mustaza, VP Today. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa Aluan. With Attorney Arnaldo Escobar, Regional Director Tabi, kan Department of the Interior and Local Government. Klarado yan, ha? Klarado po yan. Dahil po, kisisay man na pwedeng pagbawalo na kandidato na makagamit kan mga covered court. Unless na may kapareho ngayang may nainot sa booking, di ba, na kandidato. Kung may nainot man sa booking, di taraman so nag-apply na uni pong aldaw na ini, yung pong bakante para po sa covered court na yan. Yan, ha? Ngani po na dahil kita na akusaran, mga tugang kikong ano-ano, dyan po sa tuya, mga tugang na palibot. Gusto ko nga po dan si Governor Grex Lagman, madali lang ta. Makomersyal kita, Ronald? Makomersyal kita? Komersyalin ng unalugod, habang nagko-commercial kita, apunan ko tabi si Governor Grex Lagman, hagadon tang ronta ito, base po duman mga tugang sa report ni Jimmy. Pero very clear man sa sinabi ni Attorney Escobar. And abogado man, matibay na abogado man si Attorney Grex Lagman, Governor Lagman. Aram niya man po yan,
na kung anong proseso dyan, mga tugang. Anong petsa ngunyan? Petsa G's. Maybe next week, di ba? Next week tabi, kung tama sa computation ni Jimmy, base sa report ka sa bago, ma-consume na mga tugang so 6 months, no? Preventive suspension. Mas maray na po yan na maklaro tahat. Apunan ko tabi, baka makontaktan ko niya na pagkaaga habang kami nagko-commercial. Tapag okay po sa iya, mga tugang, babalikan ta po ang istoryang yan. Alas 8:27 oras mga tugang sa Pilipinas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga sunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa Balota. All ad paid for in by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Arangkada Banwa. Arangkada Gabaong banwaan, matian kauswagan, mga gibong karahayan, papapusugan paan, gabos na mga programa, makaskas na serbisyo, silalbaldoan matao, sa mga daraganyo. Mga napo na ni Mayor, awin baldo makusog pa, sa iyang esposa, lalbaldo malalaoman. Sa banwa ang daraga, kay lalbaldo na, kay lalbaldo kita, papakusugon an arangkada. Jaime Fabregas po. At Manoy Wilbert Lee po. Para sa murang pagkain, siyak na trabaho, sapat na kita, libreng gamot at libreng pagpapagamot. Muling iboto, number 88, Agri Party List sa Balota. Agree tayo dyan, Manoy. Dito na tayo sa party list na tunay na nagtatrabaho. Iboto, number 88, Agri Party List, muling itanim sa Kongreso. Iboto, Agri Party List, number 88 sa Balota. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa Balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa Balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. John Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay John Trinidad. John Trinidad para alkalde ng UAS. John Trinidad. Pedro Mapura, buscan progreso sa tercer distrito nin Albay. Cabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May 1 plus na kalidad, mag 1 plus, mag 1 plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang 1 plus asin urig mo, ang gabat na gusto. 1 plus matabang sa imo. May 1 plus na kalidad, mag 1 plus, mag 1 plus. Asa sa imong mauwag. Sa 1 Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa 1 Plus Facebook page. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, Long Hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, Long Hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long Hair Loyola bilang mayor ng UAS Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, Long Hair Loyola, number 2 sa balota. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Gin is in, gin to win, gin's nanalo, promo na! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin's nanalo, promo na! Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:36 na, oras po sa Pilipinas. Asin sa DCGB. Standby ka mo mga tugang sa bareta. Nasaro na tabing lalaki, ang luminok sa sarong sa udan.
May sarupong babayi, sarupong lalaki, ano, na susog mga tugang sa samuyang mga pag-iriba na pinag-follow up ngunyan, may naglukso, luminukso, ha? Tabi sa sarong saudan. Pero bago po yan, mga tugang, may appointment kita for interview kay incumbent Congressman Jill Bungalon, tabi kan ako Bicol, para maghagad kita ki reaksyon may kinaraman sa isyu kang mga style nin pagkakampanya susug po duman sa Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines 2025 kan COMELEC. Dahil lang ta nagiging uso ngunyan, bako lang uso, kundi nagiging very viral sa social media, ang mga jokes nin mga kandidato, mga tugang para ngaya sa mga tataramo na nakakaraot sa mga kababaihan, lalo na mga tugang itong pigaapod na Safe is Faces Act. Ano? Hagan kitang reaksyon sa sarong abogado, mga tugang na congressman, as incumbent congressman po, kanako Bicol, munya na pagkaaga. Attorney Jill, maray na agatabi kong, welcome po sa DCGB. Yes, good morning Sir Henry, and maray na pagkaagaman po sa gabos na nakatabay sa imong programa. Opo, salamaton tabi kong nagiging viral bagangon yan sa nagkaperang mga elected official ta sa palibot na ang mga statement medyo offensive sa ibang mga gender, asin sa iba pa. Ikaw po bilang sarong incumbent congressman, ano pong reaction mo digdi sa ipinaluwas na Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines tabi kan Commission Election na minasakop tabi kong sa bagay na yan? Well, definitely tabi Sir Henry, I totally agree no na when it comes to campaigning, dapat maging fair lang po kita. Opo. No, sa satuya pong mga statements. So let's avoid ito baga pong mga gender-based sexual harassment or Yes. offensive language Opo. na nakaka-offensive o nakaka-offense po, no? Nakaka-offend sa satuya pong mga nagdadarangog, no? Especially halimbawa, so ganit po itong nangyari sa Pasig. Opo. So mga solo parents Oo. allegedly na kung pwede makisiping sa sarong kandidato. So I Opo. guess those statements are not fair and offensive, no? Sa mga sa satuya pong solo parents. So we should adhere, no, doon sa positive campaigning na Opo. kumbaga inibagang mga tribuna, ini pong mga caucuses, kumbaga gamiton ta para po ilatag ang satuya pong mga plataforma, mga Opo. programa, mga kwalifikasyon. Because this is the only time na mas lalo kita pong mamidbidan ng satuya pong mga botante. So, imbes na maglaan nin mga oras sa mga negative campaigning, attacks, personal or even jokes na bako man talaga o nararapat, siguro let's avoid those things and then focus na lang po kita sa satuyang mga plataforma di gobyerno. Oho. Nagluwas tabi kung na ang ibang excuses kan ibang kandidato, with your respect sa enda, mga jokes nga ito. In fact, pag i-deliver nila, nag-uurulok ang mga nasa audience, ito palan, may na-offense sinda na ibang sektor kan sa tuyang susunod. Kung Yeah, tama ka. Actually, di man bako man maraot no, from time mag-joke. to time mag-joke to. Pero siyempre, sana let's make sure na kung kita po ma-joke, no, tawa nga ni joke lang iyan, let's make sure na di kitang ma-offend, no, na tawo. So siguro this is the purpose why the COMELEC issued this particular resolution kasi di man kita pigtatawan ng mga restrictions sa tuya po mga mabanggiton. We can also discuss controversies, no? Okay lang yan, walang problema. Issues, walang problema. And of course, kung ma-joke man kita, ma-mentionar man kita ning sarong bagay, so let's just make sure na makupini offensive sa konsensya yung manatawo, no? So that is a reminder for all of us na lalong-lalo na sa mupong mga kandidato na dapat di kita mag-engage sa arog kayan, lalong-lalo na kung may ma-offend kitang mga feelings,
kang iba pong mga tao. Yeah. Opo. Kung tayo po kami kinit na information, may kanaraman din kita. Ang sabi kang COMELEC, gusto nila na maging ibon databi na safe space ang gabos na election-related activity online platform o maging sa publiko man. Di ba may batas kita regarding sa Safe Space Act, tabi, attorney? Kong? Yes, tama ka po, Tabi, Sir Henry. Ini po, so Safe Spaces Act or the Republic Act number 11313, no? Okay. Ini po, pigdi-define digdi so mga gender-based sexual harassment. Ayun. No? Halimbawa, sa mga publikong lugar, sa public places, even online, ano? Even sa workplace sa eskwelahan, or sa inang mga training institutions. And then, of course, sa batas na ini, nagtataw man po ng mga protective measures. So, under this particular law, so siya basically, there are acts na pinagbabawal. Halimbawa, catcalling. So, masipol ka baga ngayon. Halimbawa, may nagkayon ngayang babae na sexy. Tapos, masipol ka. So, with will. So, RPN. So, under this law, that is a crime actually, no? So, catcalling. Kasi we should avoid saying statements or any act that will offend any person that is protected under this Safe Spaces Act. Dapat sa mga lugar na kung saan igwaning interaction ng mga tao, dapat di kita maka-encounter ng mga offensive acts, languages, or anything na bako magayon. And this is protected and even penalized under this Safe Spaces Act. Opo. So inang binasihan ka ining COMELEC Resolution number 11127 kan COMELEC sa Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines. Pero tama ito ni Congressman ang pagkasabot ko, even without election, sabi, ining Safe Spaces Act na ini, para sa tuya gabos ini, maski bago kang kandidato, pag binayolate mo ini, na naka-offend ka nin sisay mana persona dyan, mga ano mana vulnerable sector yan, pwede ka tabing filean ka reklamo, Congressman? Yes, tama. Actually, this is not just about this particular election or during the entire campaign period, but this is a special law, no? Primarily to protect those persons na subject sa mga arukening sexual harassments or gender-based harassments, no? So yung mga unwanted or uninvited remarks or actions against itong sisay man individual, regardless kan sa indang motive, no? Dawa nga pa-joke or anything na di mo man talaga intentionally na mag-offend or what. So, but these are the acts that are prohibited under this particular law in order to, of course, promote respect to others. And ang pinaka-purpose kayo ni, so, i-avoid ta ang anuman na mga unwanted actions or remarks towards any person. Very good. Opo. Kung klarado po, salamaton na maray sa paliwanag. In fact, ang latest mo niyan, may sarong kandidato sa Manila sa pagka-consyal na winner ni Nganta, may double meaning sa jingle niya. Yes. May double, di ba? May double meaning sa jingle. Maringan ang jingle mo, dahil double meaning, ano? Awara mo po. Yes, we abide with the laws and the rules. Yes. Aram ko man ta, abogado ka, professor ka, talagang siguraduhin mo nang gano'n yung problema yan. Alright. Kung yaong ka naman sa natabi, gusto ko lang iapot sa imo, ika po, di ba, nakatukan kang sarong term bilang congressman kan ako Bicol, na taga dyan sa 1st District, Albay, taga Tabaco ka. Ano po ang garing mga nagibong mong mga programa sa imong halos tulong taon na iyan na pagtutuko bilang tabi representante ka na Bicol, lalo na sa mga taga dyan po sa distrito na sa imo pong pinag-iistaran? Well, tama ka. Mga tulong taon pa lang po kita na nagtutukaw bilang congressman ka na Bicol Party List. And saro sa mga advantages ko, tabi, Sir Henry, is pagiging abogado, no? Kasi basically, ang trabaho ka sa rong congressman is to legislate laws, no? Mag-ibok batas. And despite being in neophyte, the first termer, di man po kita nagpahudyan, nakipagsabayan man kita, nagpailing man kita po sa tuyang tibay, duman sa kongreso. So, having said that, there are significant accomplishments man po na para mas po sa kuyang sa diri, very proud man po ako kay ni.
dawa nga ni matulong taon pa lang kita nagtutukaw. Yeah. Of course, the Aleco modernization, ano? So talagang nagtaw kita ning kasimbagan sa pagrehabilitar kan Albay Electric Cooperative. And secondly, as mentioned, sa sakuyang pagtukaw, tinawan makita ni mga magagabat na responsibilidad sa sa pagiging Vice Chairperson kan Committee on Appropriations. Yun. And mga nagkapira pong mga Vice Chairpersons iyan, saro man pa ko sa napili and nagdepensa kang mga iba-ibang budget kang ahensya kang gobyerno. Opo. No? And these agencies are big agencies, arog kang Department of Justice. Yan, ako man po nag-sponsor, kasi nagdepensa kang budget linda, Department of Labor and Employment or DOLE. Dinipensa ng tama yan, Department of Migrant Workers, Department of Human Settlements and Urban Development, na kung saan iyo ang ahensya ang nangangasiwa sa pambansang pabahay program kasi yung administrasyon. And one thing na I'm very proud tabi, Sir Henry, ini pong manungod sa budget kang state universities and colleges for Luzon. Ayun. So, for 3 consecutive years, Kasabay dyan sa BIO, ano kong? Kasabay dyan sa yes, Bicol University. tama po. Kasabay po dyan ang Bicol University, Legazpi Campus, Bicol University, Tabaco Campus. And I'm very proud of this accomplishment dahil for 3 consecutive years, they pong budget cut sa mga eskwelahan, hindi po sa Bicol region. Ayun. So, dakulaon ang naging katabangan sa Bicol University, sa administration, sa mga estudyante, dahil ding budget cut. And in fact, naglakaw pa kita, kumbaga nag-initial pa kita, na madagdagan ang pondo kang mga eskwelahan na ini. And ayan ang saro sa mga talagang dakulaon na accomplishmento na naihirasta. And also, of course, sa kuya mapong nilaban, with the cooperation of the Regional Director of the Civil Service Commission, ini pong pagbalik tabi, Sir Henry, kang pigapod na computer examination sa civil service. So online exam? O computer? Yes, online exam. Kasi previously, meron na sindakayan, but for reason like taraot, for the longest time, ang kukundusir lang sa tuya sa probinsya kang Albay ang pen and pencil pencil and paper test, so sa exam na ini pigkukundusir siya na 2 beses sa huling sarong taon, Marso as in Agosto. But this is very disadvantageous sa tuya pong mga kapwa Bicolano. Hundreds of thousands po, Sir Henry, ang bakanting posisyon sa gobyerno. And sa mga posisyon na yan, di ka man po basta-basta maka-apply kung bako ka civil service eligible. Iyo. So, halimbawa, nag-graduate ka ngayong April, you will wait for August to take the pen and pencil test, no? So, halawigon Pero ang ambulan na ibig na makatrabaho ka na kung makapasa ka tulos, di ba? Yes, exactly. So, nagdulog sa tuya, so Regional Director, if we can help them sa funding na mapondohan su aparato, su device, so that they can conduct weekly civil service examination professional. Yun. So, saro yan sa tuya pong winwork out sa Congress, nalagan taning budget, and they were very thankful. And abot na lang po na ma-deprive ang mga Bicolanos sa mga government opportunities or government positions na kung saan at least anytime if they pass the civil service examination, pwede pa po sila makapag-apply tulos. Kung igwa ka po kigar na hiling pang dapat na gibuhon na legislative actions o plano tabi in case sa mga maabot na makabalik ka po sa Kongreso? Well, ngunyan, ang pigbubusol tatabi, Sir Henry, is the Universal Social Pension. Universal Social Pension. Yes. Kung sabihin, dapat kabos na senior citizens makaresibi ng social pension na nagkakantidad na 1,000 pesos kada bulan. Dapat yung pipili. Sa simpleng pagtubod naman siya na po, nagabos na senior citizens, igwa kinaging ambag sa satuyang nasyon. And therefore,
dapat ma-recognisar taman ang ambag ninda o gratifikasyon sa paagi ng social pension. Arap tabaga, pag naggugurang na, syempre, nagluluwas na sa mga hilang. Yeah. So at least, ano man po, so 1,000 pesos kada bulan, na at least tabang taman po sa mga senior citizens, pangbakal kan sindang bulong, maintenance. Opo. Kaya kung ma-hospital, di man pulugod, pambayad sa hospital or pandagdag. So, iyan po ang pigo-workout nalugod Maria Hilsar na and maging ganap ng batas ngunyan at 2025. And in fact, pasado na po yan sa House of Representatives sa third and final reading. Pero kay pan kato counter sa Senado counterpart bill tabi kong sa Senado. Yes, tama ka Sir Henry, and as of today pending po siya sa sarong committee, and hopefully pagbalik sa session kang Kongreso sa June 1, sana maaktuhan na po ninda and hopefully maging ganap ng batas even before the start of the 20th Congress. Yes, magayon yan. Kapag sinabi universal, regardless kung mayaman ka, tios ka, no, status mo sa komunidad, igwa kang yun marireceive tabi, 1,000 pesos per month, tabi ko. Yes. Tama ba? Kasi as of now, ang nareceive sa mga social pension ta para duman sa mga sa mga medyo bako Indigent na mga senior citizens. So ngunyan, pag naging batas yan, gabos igwa. Yes, tama po. Because under the present law, as you mentioned, sa mga qualified indigent senior citizens na. So what we want is universal. Dapat gabos. May kitang pigpipili. Regardless kasi ng status. Baka lamang pag-abot ko kang edad naan, makakubran ako kang tabi kong. Tama. Pero sa patabi, Sir Henry, na pinubusol ko man, is the optional retirement age reduction. Optional retirement age reduction. Ano pang sabihin kang tabi kong? But sabihin, from 60, which is the optional retirement age, gigibuhon po na 56. Nata. Based on research, pag nagre-retire na po sa tuyang mga empleyado by the age of 60, sometimes so pension or retirement benefits din napupunta na lang po sa gastusan sa medical, sa maintenance, sa bulong. Di mo na lamang ma-enjoy. Yes, exactly. Di na po ninda na-enjoy. So siguro if at a younger age, let's say 56, at least so benefits ninda, retirement benefits or pension, ma-enjoy man lamang po ninda. Anong kung encompassing ang tabi, kasabay dyan sa pati nagtrabaho sa private sector? Yes, that includes the workers in the private sector. But of course, sometimes may mga covered man po na mga collective bargaining agreement. Sometimes they have their own retirement age. But definitely, at least we will set the retirement age at a minimum of 56 years old. And hopefully, makonsider po ng Congress. Yes, Salamaton tabi, Attorney, Congressman Jill Bungalon, unless po may mensahe ka tabi sa mga nag-antabay ngunyan, lalo na po dyan sa imong lugar, sa Primer Distrito, Canalbay. Go ahead, tabi. Yes, thank you, tabi, Sir Henry, sa pagkakataon ini. And of course, to all the remaining barangays na mabibisita pa po ni Congressman Jill Bungalon, I would like to encourage everyone na mag-attender po kasamuyang mga pakokos nanganing na mas lalo pa po nindo kami mamidbidan, and at the same time madangog po nindo ang samuya pong mga naginibuhan asin mga gigibuhon pa in kaso po makuami po asidong suporta asin matabangan po nindo kami na mailihir po sa mga pwesto. So sa gabos tabi, ingat po and dakulang salamat, maray na pagkata po. Salamat po, mga tugang Congressman Jill Bungalon, mga tugang ang representante kang Ako Bicol, duman sa Kongreso kan Pilipinas. Balikanta si Joshua Bino, tamay saro na tabing lalaki na luminukso dyan sa may saudan kan Legazpi. Joshua, ano nangyari? Yes, good morning. Good morning sa mga paratabay. Posible rin critical ang lagay kan sarong lalaki matapos na makikig sa mga paratinda tabi pero digi sa Legazpi City Public Market. May nahulog na sa ng tao, halos sa taas kayo ng building. Halos sa third floor tabi BP Henry. Nagtakat ako duman sa third floor, tindahan iyang mga gugulayon. Iyo. Dahil maninda bisto so lalaki. Pero igo siya ning bayaw na may pwesto duman sa third floor. Nahihiling ka na ibang mga paratinda na sa lalaki, yaon duman sa may gilid na portion ka na third floor, kan building. Nagapurupay nga kaya, tapos may tukawan. Pagtutod-taod, mabo yung mahiling ninda, kamot na sana, kamot lalaki, nahulog na. So, kamot mo ka, kumagay na sana iling. Napahulog na siya.
napahulog na. Ano ang nangyari, Joshua? Nahulog siya o naglukso siya? Ano ang nangyari? Day ma-determinaran. Day pa ma-determine tabi di Henry. Day man ako maka-confirmar pa. Ayun. Kunyan, basta nga hiling kan mga nado duman sa third floor. Yaw yan sa gilid. Diri nga nagpuro pa ngalo. Naiko, ay stand corrected ha. Sala pa lang so lead in ko sa bago Diyos sa news mo. Dahil man naglukso, until now dahil masabutan kung nahulog siya o ano nangyari kung nahulog siya. Ano? Actually, yung restorya ako di man kita makakonfirma pa. Correct. Dahil pa makakonfirma ako sa area. Ang sabi kan mga nakailing duman sa third floor, nakatindog ini sa babaw kan monoblock chair. Okay, tapos hanggang sa yung mahiling naman otro, yun ito, napaulog na, nagdaralagan si Matabi di Henry. Tagkod sa buminagsak inidigdi sa baba kay ng gilid, kay ng Legazpi City Public Market. Sa may tapat di Henry kan, nagkikirin baga ki mga bunay, may tindadigding mga... Konkreto ang Joshua? Konkreto, nahulog siya sa may parting baitang pakan mga hagdan. Hinay ko po. Sa makanto kan hagdan, doon man siya... Duma na ang description nga ni kay ni sa mga nakailing digdi sa baba sabi ni Henry. Oo. Pero natigno na tabo na pala sa nahulog. Ay ko. Nadara sa ospital ni Joshua? May nag-abot man tabi ni Henry ambulansya. May nag-abot man na 911. Oo. Nadara ini sa ospital mo yan yaon da sa Legazpi City Hospital. Ayun. O sige, mag-check na lang kan mga pag-iribata. Ma-identify ko taga sa ini, ano siya, may negosyo siya dyan, o ano, nagsaod siya, o ano siya dyan. Ang sabi kan mga partinda sa third floor, di manindang mailing. Ini. May maninda bistado. May, ang sabi, initial na informasyon, may bayaw na may pwesto sa third floor. Siguro kung nagbisita, tapos yun, depende sa nasunod na nangyari. Napaulog na yun eh. Naulog dito sa alis sa third floor, sundo sa baba. Habang nag-tutortambay ka na grupo, nag-kuha informasyon, pag iminabot na babayi, may ubong aki, nagkapara idi, halita sa uwas. Sisay ito? Ang tigasabi, agom. Nakauron mo sa babae? Nakauron mo? Dahil makauron marita, grabe sa idi, tigibang piso, pasiring sa ospital. I see, okay. Hindi, kung hali siyang third floor, o may nagi pa siya sa second floor hanggang sa ground floor sa pagkahulog niya? Oo, sabi nga Alang tabi Joshua? Alangkaw? Alangkaw din ibipitan. Sabi ka mga nakailing, bago buminagsak digdi sa baba talaga. Oo. So, binabit mo na sa gari bakal na tao di kayo grabe tigari may bakal digdi na sugari bubong kaya wala nang bubong bakal na lang kaya Rakman ano ginamit mo na bago nagbagsak na babalo ko maka apot tigdi sir good morning galing mo po so pangyayari sir okay welcome nagpapabakal nito tao di kayo digdi sa tapat mismo na iling ninda bigla na kanang nahulog. Sabi niya nga, nagdari siya na ngayang bulang uminuntol. Ni palaan may pinadras ako na may ambulansyan puminikap pananggad. Yung si Cap Eric Brizuela, nag-send ako picture ka ng ambulansya. May nag-abot na ambulansya. Pinurot ng tulos ini. May buhay pa. Kami di Henry. Picture siya ka na. Joshua, madal lang Joshua. Di ka magiro dyan ha. Di ka pagbaba. May minuto pa. Angel? Yes, VP. Diyan pa sa ospital? Hali kami ni VP ni Kuya Boy sa Legazpi City Hospital. Sige ni VP, wala po rin dinalagan sa Inday. Tigdara po ini sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. And sabi ni PSO Chief Octavio Rivero, ibanan ka na sa iyang personahe. So agum ka ini ang lalaki. Sabi ni Sir Rivero, basta na po sa duman sa nag-responding ambulansya sa 911, medyo so tama kay ni day kayang i-accommodate po dito sa Legazpi. Kaya diniretso na sa BRHMC ano? Opo. So mas tama ba ang gari, di taman makonklud kung nagduman sabi ni Joshua na naghihibi, yun na itong pigasabi ni Octavio Rivero ni PSO Chief. Opo, yun ito na so agum po kayo na nagluksong lalaki. Yun na ito? Apo. Ayun. So, ang kaiba niya sa hospital sa BRHMC, so ako mismo? Apo, VP. Nagsunod na po duman, pinaibahan man kan ni Sir Octavio Rivero kan PSO Legazpi. I see. O sige, yung ka sa mobile?
Apo, sir. Bala ka na, pakidalaga na dumaan. Okay, Ano yan, sige. tayo kan may auto para mas makaskas. Apo. Iyo, thank you, Apo, Angel. apo. Salamat, Angel, ha. Okay, Joshua? Hello. To, yaw na palang sa BRHMC palang. Tamid yung gayon, siyempre, inasisito kan Legazpi Hospital, City Hospital. Kung sabi mo medyo grabe so tama, baka dahil duman kaya mas maray po duman sa BRHMC. Ma'am, pwede makiapat yung kung ano so nainig mo ko sa bago. Sabi, apat na katang madali, sabi dito yung bibigay. So, na paano talaga. Tadi sa may, ma'am, pwede makiapat kung ano po so nainig ko sa bago, na-witness mo naman sa bago. Mga anong oras po nangyari? 6:55. 6:55. So, pangyayari po mismo? 6:55. Nainig mo po, ma'am, so pangyayari. Basta nailing niyo, may kamilasik na sinila. Kapag una ko, may ano yan, may ano baga ito. So, banyera na inungkang. Kasi kapag dalagan sa babae, ano kami siningan, eksakto sa lalaki na ano, nangabit-kabit pa doon sa taas. Sa may ano baga, nakasabit pa sa bakal. Pagkasabit sa bakal, diretso dyan sa ano, bagsak dyan sa nagaribula. Hindi mo lang sinahiling me. Diretso na dyan sa ano, sinampo. Ay, may nag-respond naman po, Tolos. Sa mga, ano man, sa mga naman lang digdi, tigiri lang, nagadaman pwede baga aeron ito. Sa to dyan, sa mga polis, saka ambulance, may nag-upload na. Yan na itong kinaroan. Kaya man kami may nagkapot dyan, tapos nagdahali baga sa taas. May buhay pa, ma'am, kang oras na ito. Buhay pa ta. Sa dungay, kung minaprepare, ano, sa ngimot. Medyo nagiro pa siya, pero nanginig-tinig na siya. Ay pangyari sa mga baka. Wala sa paganda mo nakinig na. Okay. Okay, ma'am. Ayan, sabi, BP, itong babae, so sabi nga, agom, nagsusog na lang tabi to depende, inot siyang nagdigdi sa Legazpi Public Market. Ang uminabila duman na inot, so bayawon na may pwesto duman sa third floor. Ayan, sabi, BP, na pangyayaring iyan, digdi sa Legazpi City Public Market, ngunyan na pagkaga, 6:55 pa lang nangyari, mag-alas 7 ka sa bago. Pero iyan ano, kunyan, anyway, sige, pangajitan lang na magkakuan mangyari siya, maulian, kan tama. Makarecover. Konkreto ang binagsakan eh. Hali sa kuan, hali dyan sa third floor, pasi rin sa ground floor. Kunyan, medyo delikadong sitwasyon yan, Joshua. Ano daw ang problema, no? So, anyway, paduman sa Angel sa BRHMC, maaraman ta kung ano, kung baka makauron duman sa agom kung napano yan. Tapos sabi mo sa agom, tagasain ito? Tagasain? Uwas, Albay. Okay. Sige. Buda, natanaw kayo sa Legazpi ini na lalaki. Nagbisita rin sa bayaw na may pwesto. Di meaning sa babae, tugang kaya na yaon dyan na binisita. Oo. Ayun. Bayawon, pariente sa may pwesto rin sa third floor, tindahan sa mga gulay. Okay. So yan ang sitwasyon digdi sa Legazpi City Public Market, Makamuramundo, kunya na pagkaga. Joshua Vino, CCTV. Salamat Joshua sa report. Ikure ko lang so statement ko kasabaga, tapos nasagap ko kaya na bareta, buda so nag-send sa kuya, naglukso. Ikure ko lang po ito ha, dahil po ki-confirmation pang naglukso siya. Ang teorya, baka nahulog or baka arog ka ito. Pero dahil pa po kompletong detalye, I mean, confirmation kung talagang naglukso siya. Gusto ko lang itong i-correct na inot kong sinabi tabi. Bako po ito, bako po, tasusog kayo anduman sa text sa kuya Kasabago, abang kaurong ko si Congressman Jill Bungalo na may naglukso ngaya. Bako pa po ito ha. Dahil pa po na be-verify kan mga otoridad, asin po sa endang investigation, kung ano man ang ganso nangyari. Basta ang kumpirmado po na hali sa third floor, nahulog ito na biktima, duman po sa ground floor kang Legazpi City Public Market. Salamat, kanserong pagantamay. Tingog kang banwaan, susunod na. Goodbye, mabuhay. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kaloy ang deslori.